İşini asla göstermekten çekinmeyen bu yatağı kazanacaksınız. Kulaklıkları takacağız biliyorsunuz. Bu etapta size kulaklıkları tak, burunlukları değil, kulaklıkları Feyit. Öyle mi? Onları evet. Biz alışık ya bunun. Alıştınız evet. Kulaklıkları takın. Sen takmıyorsun bu arada. Sen çıkartıyorsun Adnan. Yakışmış çocuğa ama değil mi sarı? Bayağı. Zaten. O senin mi? Yok. Onu takmıyorsun. Evet hemen dönüyoruz böyle bakalım ilk sorumuz neymiş? İlk sorumuzu görüyoruz, gayet basit bir tarih sorusu geliyor. Efendim soruyorum şimdi Adnan, lütfen cevap ver. İlk Çevre Bakanımız kimdi? İlk Çevre Bakanı. İlk Çevre Bakanı? Düşünüyorum. Onunla başladı biliyorsun Çevre Bakanlığı. Ve ilk Çevre Bakanımız, hemen hatırlayacaksın biliyorum. Biraz önce de adı geçti hatta da. Bu arada süreler de geçiyor. Maalesef 0 çıkartıyorsunuz artık kulaklıkları arkadaşlar. Feyit çıkartabilirsin. Müzik hoşuna gitti. Feyit çıkartabilirsin evet. Evet ilk Çevre Bakanımızı sordum ama Adnan'dan cevap gelmedi. Ali Talip Özdemir olacaktı doğru cevap. Evet hemen takıyoruz kulaklıklarımızı arkadaşlar. Takınız dönünüz, teşekkür ediyorum. Bir sen. Tarih sorunuz çok basit. Eski Çevre Bakanı Akyürek kimdi? Rıza Akyürek. Rıza değil, Akçalı'yla Yok. karıştırdın onu. Akyürek soyadı. Akyürek evet. Doğan Doğan? Doğancan Akyürek. Doğancan evet devam et. Sor şimdi arkadaşın aynı soruyu eski bakanımız. Eski bakanımız kim? Soyadını da söyle Akyürek. Akyürek. Ne bakalım Can mı? Eski Çevre Bakanı? Can Akyürek. Akyürek evet Doğancan Akyürek. Devam et sor aynı soruyu bakalım. Eskişehir Bakanı Akyürek soyadı. Ama olmadı bakın süre bitti Doğancan Akyürek diyemediniz 30 saniye doldu. İkinci soru. İkinci soru coğrafya sorusu hemen taktık döndük. Evet Adnan sen yer değiştirmiş olacaktın. Feyit anam kaçma sorulardan buraya gel. Ha böyle evet kayıyorsun. Tamam. Bunu öyle. Oo. Evet bisiklete binmeye benzemiyor bu. Biraz farklı. Coğrafya sorusu. Efendim Uskumru'ya mezar olan deniz hangisi? Marmara Denizi. Evet buyurunuz. Uskumru'ya mezar olan deniz. Karadeniz. Hayır, acaba abi Feyit takıyorsun lütfen. Sen takıyorsun. Cevap? Karadeniz. Uskumru Karadeniz. Karadeniz mi? Karadeniz. Öyle mi? Evet. Karadeniz. Çabuk ol biraz vakit bitiyor. Hangi denizi öldürdük anam onu soruyor. Marmara. Hadi devam et bu soruyu sor bakalım. Hangi deniz? Uskumru'ya mezar olan deniz. Nasıl? Uskumru'ya mezar olan deniz. Feyit ne yapıyorsun anneciğim? Önce soruya cevap vereceksin sonra o soruyu soracaksın. Marmara'da şimdi. Evet ya ama soracaksın o soruyu. Olmadı. Bu program başladığında Danimarka'daydı tabii Feyit bilmiyor. Efendim taktık coğrafya. Çok basit bir soru. Adalet. Lütfen söyler misin Haliç kimin gözleri gibi mavi? Bedrettin Dalan. Buyurun. Haliç kimin gözleri gibi mavi? Dalan. Evet söylemek yok ha. Uyanıklık yok. Evet sor bakayım aynı soruyu. Evet sor bakayım evet. Haliç kimin gözleri gibi mavi? Dalan. Haliç kimin gözleri gibi mavi? Haliç Dalan. Bravo. Ve Ve sırada ne var? Sinema sorusu var. Gene taktık. Evet lütfen söyler misin Metin? Çevreci aktör Hun. Edison. Evet. Çevreci aktör. Nasıl? Çevreci aktör. Evet cevap ver ama. Sor şimdi. Çevreci aktör. Edison. Evet. Çevreci aktör. He? Çevreci aktör. Çevreci Edison. Edison bravo. Bravo. Ya. Size de böyle bir sinema sanatçısının adını soracağım. Bayan sanatçı bu. Çevre dostu Şoray. Türkan Şoray. Evet. Şoray soy isimli çevre dostu. Türkan Şoray. Evet. Şoray soy isimli Şoray soy isimli çevre dostu. Türkan Şoray. Evet.
Şoray soyadlı çevre dostu. Türkan Şoray. Nasıl bildiler? Evet. Taktı kulakları. Ferit, sen sonra geçmedin mi? Geçtim. Geçin. Evet, şimdi lütfen söyler misiniz? Tiyatro sorusu çok basit bir soru. Çevre tiyatrosu nerede Ferit? Çevre tiyatrosu nerede? Nerede? Allah cezanı vermesin. Nerede? Çevre tiyatrosu. Madem nerede? çevre tiyatrosu nerede? İstanbul'da. İstanbul'da da hangi semtte canım takar mısın Adnan? Şehzadebaşı'nda. Şehzadebaşı'nda değil. Tarlabaşı'nda. Tarlabaşı'nda da değil. Harbiye'de. Bayrampaşa'da. O Gazi Bayrampaşa. Osman Paşa'da. O nerelere taşındı çevre tiyatrosu? Koca Mustafa Paşa. Koca Mustafa Paşa. Çevre tiyatrosu Ama sıra nerede? gelmedi. Olmadı. Yazık oldu. Takıyorsunuz lütfen. Takıyorsunuz, evet. Bir Koca Mustafa Paşa alamadık. Lütfen söyler misin Züleyha, ağaçlar ayakta ölür. Kadın oyuncusunu soracağım. Kenter soyadı. Yıldız Kenter. Evet. Ağaçlar ayakta ölür Kenter soyadı. Ne? Ağaçlar ayakta ölür Kenter soyadı. Soyadı Kenter. Bayan. Yıldız Kenter. Evet. Kenter soyadlı kimdi ya? Tiyatro Ağaçlar sanatçısı. Bayan. Ağaçlar ayakta ölür. Kenter. Kenter Yıldız soyadlı. Kenter. Evet çabuk. Kenter soyadlı bayan tiyatrocu. Yıldız Kenter. Bravo. Ve evet, müzik sorusu takıyoruz. Teşekkür ederim. Adnan lütfen cevap ver. Vereceğim. Bak yeşil yeşil kim söylüyor? Soyadı Özhan. Ahmet Özhan. Bravo. Soyadı Özhan. Müzik sanatçısı. Ahmet Özhan. Evet, bravo. Özhan müzik sanatçısı. Özlem Özhan. Evet, Ahmet Özhan. bravo. Soyadı Özhan müzik sanatçısı. Nasıl? Soyadı Özhan müzik sanatçısı. Soyadı Ahmet Özsağ. Bravo. Bravo. Adnan yer değiştir. Yer değiştirdik mi bu arada? Değiştirdik. Peki. Sizin müzik sorunuz. Onlara bak yeşil yeşil dedim. Mavi mavi masmavi. İbrahim Kim söylüyor? Tatlıses. Nasıl bildi? Mavi kim söylüyor? İbrahim Tatlıses. Evet. Mavi mavi kim söylüyor? İbrahim Tatlıses. Evet. Mavi mavi kim söylüyor? İbrahim Tatlıses. Bravo. Ve çok kolay bir televizyon sorusu. Cem Özer hangi vakfın ağaçlarını veriyor programında? Gelen sanatçılara hangi vakfın ödülünü veriyor, ağaçları? 7 tane ağaç veriyor, fidan veriyor. Yeditepe. Hayır. Vakfın adını soruyorum. Tema Vakfı. Hayır. Çek bir şey hadi çabuk. Çevko. Hayır. Çek bir isim. Çekül. Çekül. Cem Özer bir vakfın ağaçlarını veriyor. Temanın. Hayır. Çek. Çevko'nun. Cem Özer bir vakfın ağaçlarını veriyor. Ama olmadı, veremiyor. Anam cevap vermeden soru soruyorsun. Zaten süreniz yetmedi. Evet, takıyorsunuz arkadaşlar. Çekül Vakfı'ydı değil mi? Her hafta programında onların fidanlarını veriyor katılan sanatçılara. Cem Özer'in sunduğu programın adı? Laf laf açıyor. Bravo. Cem Özer'in programının adı. Laf laf açıyor. Cem Özer'in programının adı. Cem Özer'in programının adı kanalda taşındı ya. Hatırlasana ya. Her kanalda aynı şey. Ya laf laf açıyor. Laf lafa açıyor. Cem Özer'in programının adı. Cem Özer'in laf laf açıyor. Laf lafa açıyor. Bravo. Ve matematik sorusu, bir rekor bekliyorum Ferit senden özellikle. Yok biraz matematik. İyidir, iyidir. Metin lütfen söyler misin? 111'den 7 çıktı. 102. Hayır. 111'den 7 çıktı, kaç kaldı? 104. 104. Evet. 111'den 7 çıktı kaç kaldı? Kaç? 111'den 7 çıktı kaç kaldı? Önce bana cevap ver. 111'den 7. 104. Evet. Devam 104. et. Sor soruyu. 111'den 7 çıktı kaç kaldı? 104. Evet, sor. 111'den 7 çıktı kaç kaldı? 104. 104 kaldı. Takıyorsunuz kulaklıkları.
Güzel, 104 kaldı. Bakalım Seher, şimdi sizin matematik sorunuz. 104'ten 7 çıktı, kaç kaldı? 97. Evet, sor. 104'ten 7 97. Aa, 104'ten 7 çıktı. 104'ten 7 mi çıktı? 104'ten 7 kalabilir mi? Evet. 97. 104'ten 7 çıktı. 104'ten 7 çıktı. 97. 97, bravo. Nasıl bildin onu ya? Harika. Bakalım şimdi ne oldu efendim? İkinci etap da bitti. Puanlara bakıyoruz şimdi. Mavi Masa'nın puanı ikinci etap sonunda. Ferit, kutluyorum. Güzel puan aldınız. 70 puan, evet. Ve rakipleriniz yani hanımlar ne almışlar? 168 puan almışlar. Güzel. Böylece ikinci etabı siz kazanıyorsunuz. O ismini gösteren yatak var ya, onu siz kazandınız. Bakalım yarışmayı kim kazandı? Puanlar toplanıyor. Mavi Masa 234 puana yükseliyor yarışma sonunda. Ve Pembe Masa 214 puanda kalıyor. Ve Mavi Masa, bravo. Bravo Mavi Masa. Bravo Mavi Masa. 20 puan farkla görüyorsunuz. Çok aranızda çok büyük bir puan farkı yok. Çok başa baş bir yarışma geçmiş. Görüyorsunuz Mavi Masa Ferit'e rağmen 234 puan alıyor. Kutluyorum. Çok güzel armağanlar kazanıyorlar. Şimdi onlardan biri 100 milyon lira alacak ama önce reklamlar girecek araya.